sikap kegeluhenta, bengket kita ku bas persikapen. Mari ras kita ertoto. O Tuhan Dibata, Bapa kami si badia si ringan i Surga, tetap kami ngataken bujur ku adepenNdu, Tuhan, igejap kami pasu-pasuNdu si mbelin, si enggo sehkenNdu ku tengah kegeluhen kami, Bapa. Seh Kam, Tuhan, enggo naruhken kami ku rumahNdu si badia enda. I jenda, o Tuhan, pulung kami anak-anakNdu, kemahenNdu, lako ate kami, o Bapa, erbahan kebaktin online si nitayangken kami i bas wari Minggu enda, Bapa. Pasu-pasuNdu persikapen kami, o Tuhan. Kebaktin enda ilakoken secara Klasis Medan Deli Tua, runggun GBKP Jadi Meriah sebagai tuan rumah, Bapa. E maka arah persikapen enda pe ipasu-pasu Kam, o Tuhan, kerina kami si muat bagin, kemahen Tuhan, pandita kami, bage pe pertua kami, si nibabai kebaktin enda, Bapa. Kam si pesusur Kesah Si Badia ku tengah kegeluhenna pe, o Tuhan, guna pengasupken kemahenNdu enda lako ersemekah kerna kataNdu si badia. Bage pe, o Tuhan, tim editor kami, organis, song leader, bage pe ras sound system, ipasu-pasuNdu, o Tuhan. Gelah kerinana perdalinen enda, o Bapa, tuhu-tuhu erdalin alu mehuli, terpuji pe Kam, o Bapa. Dage, o Tuhan, ibenaken kami kebaktin enda, pasu-pasuNdu, bagenda me toto sembah kami, o Bapa. I bas Yesus Kristus, reh kami ertoto, ras ngataken bujur ku adepenNdu si badia. Amin. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Salam sehat ras dame sejahtera man banta kerina ngawani perpulungen GBKP, i ja pe kita ringan, khususna daerah Klasis Medan Deli Tua, ras i bas runggunta GBKP Jadi Meriah. I bas ibadah Minggunta, minggu enda, e me iaturken arah Klasista Medan Deli Tua. E maka, momo runggunta enda banci kari sinen i bas WA si nikirimken sekretaris runggun, guna banci seh man banta kerina. Kekelengen ni Tuhan, minggu enda igelari Minggu Merdang. Enda salah sada minggu khusus iaturken gerejanta guna banci mereken pengertin ras menjemba kerna pentingna peningkatan ekonomi jemaat. Salah sada dampar sehna Berita Si Meriah ku bas kegeluhenta, e me mbabai reh sikapna ras reh raturna kita kerina, ngangkai, ndarami, ras makeken ulih pencarinta. Alu tujun gelah kegeluhenta reh ulina ras terpuji pe gelar Dibatanta. Turang ras senina, mari dage radu ras kita kerina ersembah man Dibatanta si badia i bas kehamaten ras kerina keriahen ukurta. Mari dage radu ras kita rende ipandu organis ras song leaderta. I bas gelar Dibata Bapa, si masu-masu kerina pendahinta, i bas gelar AnakNa Yesus Kristus, si tetap erdahin guna kiniulin manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si tetap mpelimbarui gegeh ras kepentarenta. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Yesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. O juma-juma, ola mbiar, tapi ersurak janah ermeriahlah erkiteken kerina si bahan Tuhan man bandu. Joel 2 ayat 21. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu rende kita i bas Kitab Ende-endenta 232 ayat 1 ras si peteluken. Puji-pujin man Dibata si mperdiateken kegeluhen. Senina ras turang, Dibata enggo nepa doni enda ras kerina isina alu sada pedah man banta, e me, gelah banci sipekena-kena doni enda ras kerina isina guna kiniulin kegeluhenta dingen terpuji pe gelar Dibatanta. Enda me sada rencanana si mbelin mena itepana kerina si nasana. Malem ate kami nggeluh i bas rencanaNdu, o Tuhan, terpujilah gelarNdu. Dibata masu-masu kita alu mereken ulih pendahin man banta, gelah reh ngasupna kita nehken si ngena atena. Bujur Tuhan, terpujilah Kam, meherga kal iakap kami kerina pemereNdu i bas geluh kami. Tuhan ulu pemeteh ras kepentaren, iberekenNa man banta guna ndahiken dahin si ngena ateNa. Terpujilah Kam, Tuhan, i bas pemeteh ras kepentaren si enggo iberekenNdu man kami. Mari tole sipuji dingen sipermuliaken gelar Dibatanta, si enggo mereken erbage-bage kiniulin, alu rende kita i bas Kitab Ende-endenta 201 ayat 2. pengakun dosa. Turang ras senina, bage ulina rencana Dibata man doni enda ras kerina isina, mari dage sitatap ku bas pusuhta, ngakuken kelepaken kinilatunggungenta i bas makeken kepentaren si ijujurken Dibata. E maka ninta la sekalak i bas ukurta, "Ngaku kami, Tuhan, igejap kami lenga kami tutus makeken kepentaren si iberekenNdu. Subuk i bas kami makeken wari-wari, bage pe ngaturken pendahin kami. Lenga kami ngasup makeken waktu alu mehuli, lenga kami pentar ngembangken pencarin kami, dingen la kami pentar makeken ulih pencarin kami." Mari sirungken kata enda i bas paksa teneng. Guna tole nggejapken dosanta man Dibata, mari rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 440 ayat si pertama. Berita pengalemi dosa. Turang ras senina, meriah kal ukur Dibata ngidah kalak si ngaku dosana. IkatakenNa man banta, "La ngena ateKu kerna kematen kalak si jahat, tapi maka jera min ia gelah nggeluh." Janah selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta kerina kita si ngakuken dosanta. Nina Tuhan, "Patuhlah kam man perentahKu, tentu Kupepaler man bandu kemalemen ate desken lau, janah Kubere kemenangen nepet kam desken gelumbang si ergalun i tepi lawit." Jesaya 48 ayat 18. Meriah ukurta erkiteken enggo ialemi Dibata dosanta, maka mari rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 391 ayat si pemena. Seh me paksana kita ndengkehken Kata Dibata bagin si pertama. Kata Dibata ibuat i bas Kitap Heber 6 ayat 7 seh 8. Bagenda nina Kata Dibata, "Taneh si ngaloken udan nge si ipasu-pasu Dibata, e me taneh si peturah sinuan-sinuan si erguna man kalak si nuanisa. Tapi adi taneh e peturah rih ras dukut-dukut, labo ia erguna, banci jadi isumpahi Dibata ia, janah kedungenna iciduk alu api." Cibar bagenda me Kata Dibata. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Senina dingen turang perpulungen Tuhan, mari dage sope sibegiken Kata Dibata i bas renungenta ras kita ertoto. Tuhan Dibata Bapa kami, bujur ikataken kami man baNdu sebab erkuasa Kam i bas kegeluhen kami lako engkelengi kami anak-anakNdu. Seh maka i bas wariNdu si badia enda enggo ka kami pulung lako erbahan kebaktin nembah ras mpermuliaken Kam. E maka mindo kal kami, pasu-pasuNdu jabu kami, pasu-pasuNdu kami kerina. Ngeranalah Kam kempak kami, erkelangken kemahenNdu si ersikap nehkenca. Janah pe pasu-pasuNdu kerina perpulungenNdu si megikenca. Sebab Tuhan Yesus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Senina ras turang perpulungen Tuhan, Kata Dibata si jadi renungen man banta ibuat i bas Kitap Jesaya 30 ayat 23 seh ku ayat 24, bagenda Kata Dibata. Adi merdang kam, ipesusur Tuhan udan peturahsa, janah melala ulihna si man peraninndu, janah mbelang mbalmbal man ingan lembundu gagat. Jenggi lembundu ras kalde si nenggalai jumandu dat gagaten si mbur ras si mejilena. Seh jenda me Kata Dibata si jadi renungen man banta. Shalom ras mejuah-juah senina ras turang i bas gelarta, gelar Tuhanta Yesus Kristus. Uga beritandu kerina, ma sehat-sehat ras tetap ersabar kita kerina. Pernah nge iukurindu sanga kam nuan-nuan? Engkai maka bas taneh e nari banci turah sinuan-sinuan si berbeda-beda? Bas taneh e seri banci turah jaung, tomat, ras pe sinuan-sinuan si debanna. Senina ras turang, pertanyaan si paling penting, ise kin si mpeturahsa kerina sinuan-sinuan e? E me si perlu kal sirenungken kita i bas renungenta wari sendah enda. Kata sinuan, ntah pe ikataken benih, enda i bas akar bahasa Ibrani gelarna jaorah. Jaorah enda iertiken sebagai bibit, sebagai benih, ntah pe mengandung, menabur untuk dituai, untuk menghasilkan benih lagi. Ras pe kata si deban e me kap kata berserah. Arti pertama i bas benih si nuateku ijelasken man banta kerina e me Benih si isuanken tah pe ierdangken banci ka menghasilken benih si deban tah pe benih ka. Jadi asum kita nuan, kita pasti rani. Benih si suankenndu e erkiteken tek nandangi padan Tuhan si la pernah gagal. Si luar biasa, benih enda banci menghasilken benih si terbuen asang si isuanken ndai. Kai nina ndai i bas renungenta bahwa i bas benih e nari si suanndu i taneh menghasilken pangan si ntabeh ras hasilna pe mbue. Erti si peduaken kerna benih si bas kita e me kap ernalem ntah pe berserah. Kai hubungenna antara mereken persembahen ntah pe perpuluhen alu kata berserah? Kepeken duana enda memiliki hubungen si sangat erat. Asum kita nuan ntah pe mere, pada dasarna kita sangana mempercayaken kegeluhenta, masa depanta nandangi pemeliharaan ras penjagaan Tuhan. Asum kita mere, baik arah persembahan ntah pe perpuluhen, ertina kita la hanya mereken duit man Tuhan, tapi pe kita mereken kinitekenta man Dibata. Senina ras turang perpulungen Tuhan, nats khotbahta i bas kitab Jesaya enda erkawiten kal tuhu-tuhu ras kekuasaan ras keleng ate Dibata Bapa man bangsa pilihenNa. Bangsa pilihen i bas sada sisi si arus ibuang ku Babel, kepeken tujun Dibata gelah bangsa enda erlajar. Tujun Dibata gelah bangsa enda jera, ras gelah bangsa enda banci ia mulihi nggejapken keleng ate Tuhan. E maka Tuhan mereken katana arah Nabi Jesaya. Kai nina isina? Bahwa Tuhan me si mereken udan nandangi si nuan si ierdangken i bas jumandu. Segelah i bas e nari kam banci ndatken roti guna ipan ras nanamna pe seh kal sikapna. Janah la ngenca ate Tuhan ngatakenca man bangsana, sementara e rubia-rubia ternak pe ndatken pangan si seh kal buena. Seh maka akibat daripada si e, la lit persaingen antara si nuan, antara rubia-rubia ras manusia i bas ndatken keperlun si iperlukenna kerinana. Senina ras turang, kai ertina kata enda? E me kap Dibata mpergunaken kerina kekuasaanNa guna engkelengi manusia, guna engkelengi bangsa pilihenNa. Ras asum Tuhan engkelengi manusia, maka keleng ateNa enda sangat sempurna. La lit si sempurnan sekatan keleng ate Tuhan man manusia. La hanya man manusia Ia nehken keleng ateNa, tapi pe man kerina si lit i bas manusia e jine. Tuhan meteh maka benih si mbaru ierdangken i bas taneh, ia perlu persaraten guna banci turah ras erbuah alu sempurna. E maka perlu lau, perlu cuaca si tepat, kelembapen tanah, unsur hara si sesuai, kegemburan tanah, seh maka sinuan si suanken enda banci turah ras bertumbuh, berkembang. Bahkan sementara ia banci ndatken ndarami nakanna, ibereken Tuhan cadangan pangan man bana jine. Tuhan mereken udan i bas jumlah si tepat ras waktu si pas. Enda ngatakenca bahwa semakin jelas bahwa asum ia ncidahken keleng atena man bangsana, Tuhan mereken ntah pe makeken kerina kinibeluhenna guna ncidahken, guna nggenepi keleng atena si paling sempurna. Janah arah si enda senina ras turang, Tuhan la pernah setengah-setengah guna ngkelengi bangsa pilihen. Tuhan la pernah separuh hati guna ngkelengi kita kerinana. Asum Tuhan ncidahken keleng atena, Ia la hanya ngkelengi kita secara bagian-bagian, tapi Ia ngkelengi kita secara holistik, secara menyeluruh. Janah Ia pe ngarapken manusia ikut terlibat guna nehken sura-surana man kerina manusia, terlebih man kerina doni enda. Asum Tuhan nehken keleng atena man banta Mamre, Tuhan nehken keleng atena man keluarganta. Asum Tuhan nehken keleng atena man bandu Moria, Tuhan ncidahken keleng atena man keluarganta. Asum Tuhan ncidahken keleng atena man kerina anak-anak, Tuhan ncidahken keleng atena man kerina keluarga. Senina ras turang perpulungen Tuhan, man kalak si nimai Tuhan, ataupun orang-orang yang menanti-nantikan Tuhan, tanah tidak lagi menghasilkan onak dan duri. Tapi bahkan guna sinuan si mbaru saja ierdangken, Tuhan pesusur udan. Janah ulih taneh enda berlipat ganda, erlimpah-limpah. Tek aku enda wujud i bas kedaulaten tan Tuhan si mbabai kerina manusia si sangana nimai-nimai Tuhan ndatken hak privilege, ndatken hak istimewa i bas Tuhan nari. Ada kepastian i bas setiap pendahin si lakoken kita. Erkiteken si e lanai lit nggeluh guna dirinta sendiri, tapi geluhta e mekap hanya untuk Tuhan. Hanya untuk mengerjakan rencana Tuhan i bas geluhta. E maka arah renungen enda, kai dage pengkenaina man banta bahwa sieteh Tuhan enda tuhu-tuhu erkuasa, Tuhan enda tuhu-tuhu erkeleng ate, ras kerina kuasana ipakena guna ncidahken keleng atena man kerina kita anak-anakna, man kam, man aku, man kerina kalak si nimai-nimai Tuhan. Ya, Tuhan la pernah ncidahken kuasana guna ngajuk kita manusia. Tuhan la pernah ncidahken kuasana guna pebiar-biar kita manusia. Tapi kerina kuasa Tuhan enggo icidahkenNa guna kita sadar, maka e kerina icidahkenNa guna ngkelengi kita manusia. Senina ras turang perpulungen Tuhan, Tuhan erkuasa i bas kerinana, sebab Ia me penentu kegeluhen manusia. Erkiteken si e, Tuhan pe njagai ras engkawali kita manusia si berkomitmen guna ngikuti Ia, berkomitmen guna ngelai Tuhan. Tuhan pasti tuhu-tuhu engkelengi kam kerinana. Ras pe aku. Segelah kita banci ngenanami keleng ate Tuhan. Ola kita mbiar nandangi geluh enda. Ula kita mbiar nandangi kita menaken sada pengalaman si mbaru erkiteken ku je pe Tuhan reh nampati kita. Ula kita mbiar nandangi pangan i bas jabunta. Daramilah pendahin ras dahikenlah pendahinndu enda alu tuhu-tuhu, maka Tuhan pe masu-masu kerina jumandu, kerina pendahinndu, usahandu, pabrikndu, kolamndu, tambangndu, kerina aktivitasndu si dahikenndu alu tuhu-tuhu. Senina ras turang, jaminen kekelengen Tuhan nandangi kita lit i bas gelar Tuhan Yesus. Sebab Tuhan Yesus si erbahanca Dibata rembak ras manusia. Kita banci erlebuh man Dibata, janah Dibata banci megi kita sebab Tuhan Yesus bekelang-kelangta. E maka kai pe pepindonta nandangi Tuhan Dibata, iberen Tuhan i bas Tuhanta Yesus e. E maka mari siikutken Tuhan Yesus e jadi Tuhanta segedang-gedang kegeluhenta. Senina ras turang, kai dage responta? Si pemena, pernah nge gejapkenndu reh Tuhan e ndeheri kam ras erkuan ras kam? Pendilo, pendeta, pertua, diaken, orang tua, ras jelma si deban. La kin gejapndu e suruhen Tuhan lako reh ku kam? Bagi ndai Jesaya reh man bangsana, gelah bangsana enda ndatken gegeh asum lit i tengah-tengah perbeben si mekelek. Si peduaken, nggit nge kam tetap ngikutken Tuhan Yesus e, aminna pe la tempa pernah idatndu mujizatna. La tempa pernah lit masalahndu iberena solusi ntah pe dalan pulah. Si peteluken, tetap nge kam, tetap nge kita setia ngikutken Tuhan Yesus e i bas suasana merebak pandemik COVID-19 enda. Tek nge ras yakin nge kam bahwa Tuhan Yesus tetap erkuasa i bas kerina si nasa lit, ras tetap iberena keleng atena nandangi kam, nandangi kita kerina si tek man bana. Senina ras turang, melala jelma ndarami pengikutna, sebab atena ndatken keuntungen i bas pengikutna nari. Tapi Tuhan Yesus ndarami pengikutna, gelah pengikutna ndatken keuntungen ras pasu-pasu i bas ia nari. E maka, marilah, marilah siikutken Yesus e. Bas Yesus lit jaminen, kam labo kekurangen. Bas Yesus lit kemalemen ate, sebab sangap kam ngikutken Ia. Genduari Tuhan ngerana, "Kubereken udan, kubereken keperlun man kerina si nuan si erdangkenndu." I bas kata Ibrani benih ndai ertina lit je pengendesen dirinta man Tuhan. Benih e la hanya sinuan si suanken saja, tapi benih e asum kita ersembah man Tuhan. Asum kita mereken dirinta man Tuhan, asum kita tetap ernalem man Tuhan, i bas kebaktin si aturken gerejanta. Kam enggo ngerdangken benih. Janah i bas kita merdangken benih enda, la sia-sia, tapi ndatken ulih si tuhu-tuhu i bas Dibata nari. Kidekah kam ernalem man Tuhan, la lit dahinndu si la erkedungen. Kidekah kam ernalem man Tuhan, geluhndu ndatken keriahen. I bas mendungi kata enda kuinget sada cerita sekalak tentera si terpisah i bas rombongenna nari. I ja rombongenna enggo ndauh lawes, ia tading sekalak i bas sada kerangen. Janah la ndauh i bas kerangen e melala musuhna si ndarami ia. E maka rukur ia, "Jem aku pasti bene, tertangkap ntah pe itembak musuhku," atena. E maka ertoto ia man Tuhan. Iendeskenna dirina man Tuhan. Janah kenca ia ngendesken dirina man Tuhan, lawes ia ku bas sada lubang. Lubang ndai i bas kerangen e, bengket ia ku bas. Janah kenca enggo bengket ku bas, je ia ernalem man Dibata. Tetap ia tek man Tuhan. E maka kai si jadi? Kenca bengket ia ku bas gua e nari, reh me lawah-lawah, ya, tah pe laba-laba, ia erbahan jaring i bas lubang gua e. Jadi sikap banna jaringna, e maka lewat me tentera si jadi imbangna ndai ndarami ia. Atena bengket ku bas gua e nari, tapi idah pimpinenna ndai maka i bas lubang gua e lit jaring labah-labah. E maka rukur ia, adi lit kin kalak masuk ku bas jaring laba-laba e pasti enggo ceda. La ietehna maka Tuhan makeken lawah-lawah ndai guna nelamatken ia. Payo memang, adi memang kin ndai enggo lit jaring laba-laba e bengket e ku bas ceda jaring e, maka meteh lit jelma. Tapi perban jaring lawah-lawah e pe la ceda, maka reh nina pimpinan pasukan ndai, "Jangan, pasti tidak ada orang di dalam." Em cara Tuhan guna nelamatken ia. Senina ras turang, bagem i bas wari enda pe. Tuhan tetap Ia mereken jaminen, ncidahken keleng ateNa man banta kerina. E maka marilah i bas minggu kenca Trinitatis, minggu merdang enda, dahikenlah dahinta, janah Tuhan reh masu-masu kita. Ernalem kita man Dibata. Amin pe pandemi enda langa erkedungen, tapi keleng ate Tuhan tetap nge isehkenNa man banta kerina. Amin. Mari ras kita ertoto. Bapa, kataNdu enggo ialoken kami, pasu-pasuNdu kataNdu enda, gelah jadi gelemen man kami. Maka kerina si nasa lit i bas doni enda, Tuhan tetap ncidahken kuasaNa ras keleng ateNa, terlebih man kami kerina anak-anakNdu. E maka pengasup kami ngelakoken sura-suraNdu i bas geluh kami. Sebab Tuhan Yesus, reh kami ertoto man baNdu. Amin. Senina dingen turang perpulungen Tuhan, mari ras kita kerina ngakuken kinitekenta ninta dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si siokeliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluriken keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkun arah kemuhen Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. E maka genduari mari dage sipuji Tuhan rende kita, janah sanga asum kita rende senina ras turang, siendesken dage persembahenta man Dibata. I bas kita nehken persembahenta man Dibata, si jadi palas man banta ibuat i bas Kolose 3 ayat 17, Dage ntah kai gia ibahanndu, subuk i bas ngerana ntah pe i bas perbahanen, bahan e i bas gelar Tuhan Jesus, janah ngataken bujur man Dibata Bapa arah Ia. Tupung siendesken persembahenta, mari ras kita rende. Ibabai musik ras song leaderta. Kataken bujur man Tuhan, kiteken kiniulina, kekelengenna man banta tetap serasa lalap. Rendelah muji Tuhan, siturikenlah min perbahanenna banta si enggo sialoken. Mari, kenca kita enggo ngendesken persembahen ras kita ertoto. Alokenndu dage persembahen kami enda, Bapa, bagi bau si merim, si mehuli, si ngena iakap Kam. Persembahen si endesken perpulungenndu enda kerina jadi benih si ierdangken i bas peken anggurndu, janah amin pe la arusna tek kami erkiteken Tuhan si pebadiakenca, mbelin gunana nandangi pebelangken beritandu si meriah. Janah pasu-pasundu kerina perpulungenndu si ngendeskenca. Pengendesen pengataken bujurna man Tuhan, enda jadi benih si erdangken, janah erlipat kali ganda ersemulih man bana kerina. Bage pe ertoto kami man bandu, i bas kebaktin si nibahan Klasis Medan Deli Tua, bage pe si ilakoken GBKP Runggun Kilometer 9 jadi meriah. Pasu-pasundu pelayanen klasis kami enda, amin pe i bas situasi pandemi enda, tetap Tuhan si mereken hikmat kepentaren, gelah pelayanen i bas belang-belang GBKP Klasis Medan Deli Tua enda banci tetap erdalen alu mehuli. Bage pe i bas kebaktin si enggo iaturken BPMK kami, maka banci tetap erdalen bagi sentudu ras si ngena atendu, i bas palas kinirsadan kami, baik i bas runggun si daerah perkotaan bage pe i bas daerah perkutan, banci ras-ras lako erbahan kebaktian mpermuliaken gelarndu. Bage pe ertoto kami man bandu i bas paksa enda kerna pelayanen si nibahan GBKP Runggun Kilometer 9 jadi meriah. Kerna kebaktin PA Mamre si lakoken secara online, bage pe PA Mamre si lakoken secara online, pasu-pasundu gelah tetap banci terlaksana alu mehuli. Bage pe kebaktin umum si lakoken secara online si kidekah enda ilakoken kami. Puji Tuhan, maka erkiteken keleng atendu, 20 sektor i bas runggun kami Kilometer 9 enda banci ngelakoken kebaktin enda, janah Tuhan si tetap menggerakken kerinana anggota perpulungenndu ngelakoken kebaktin Minggu. Bage pe perpulungen jabu-jabu si tetap ilakoken secara online. Enda pe pasu-pasundu kerina jemaatndu, anggota perpulungenndu, gelah banci ngelakokenca i bas rumahna masing-masing. Ertoto kami man bandu kerna persembahen persepuluhen ntah pe bulanen si ilakoken kami i bas runggun enda. Pasu-pasu kerina anggota jemaatndu si ngelakoken nehken persembahen perpuluhen ntah pe bulanenna, sebab alu si e tergejap i bas ia, maka kai si nibahan e, e me kap bernih si erdangken guna mendukung pelayanen i bas GBKP enda, terlebih i bas gereja kami Kilometer 9 jadi meriah. Bage pe ertoto kami man bandu Bapa kerna kekelengen kami si mereken persembahen pengataken bujurna man Tuhan, e me kap kemahenndu pertua Bapa Gita Barus PJJ Tigris, Nurmaheni beru Surbakti PJJ Galatia, keluarga Diaken Emeritus Bapa Olivia Sembiring PJJ Jordan, bage pe Dani Sitepu ntah pe keluarga Rimta beru Ginting PJJ Jeriko. Pasu-pasundu jabu-jabu enda Bapa, ia pe tetap malem atena. Bage pe rencana pasu-pasu tumbuk, kekelengen kami Debi Prilianta beru Gurusinga anggota PJJ Pilipi ras Nito Kristian Ginting anggota GBKP Tiganderket, si lakoken i bas wari Jumat 17 Juli jam 3 karaben i bas runggun kami enda. Kam dage si masu-masusa. Bage pe Harkan Barus anggota PJJ Korinti ras Rita Serulina Ginting anggota GBKP Runggun Batu Penjemuren Pasar Telu Namorambe si lakoken i bas Jumat 17 Juli jam 10 i GBKP Runggun Batu Penjemuren, enda pe Tuhan si masu-masusa. Bapa kami si ni Surga, malem ate kami, meriah ukur kami erkiteken i bas paksa enda pe enggo ka tambah umur anak kekelengenndu, senina dingen turang kami i bas wari ulang tahun enda, pasu-pasundu dage ia, temanindu dage ia, ertambahna umurna, ertambahna hikmat kepentarenndu man bana kerinana. Bage pe ertoto kami man bandu i bas sapat enda, kerna petugas kebaktin i bas wari Minggundu si badia enda. Tuhan dage si masu-masu kami kerina, pengkhotbah liturgis, si naruh pengkhotbah kata pengalo-ngalo, si ermomo ras song leader, bage pe organis si ndahiken dahin enda alu bergiliren setiap wari Jumat si bahan kami, pasu-pasundu ia kerina gelah ia pe la erleja-leja ndahiken dahin pelayanenna man kami kerina. Bage pe terkhusus nandangi senina dingen turang kami, seksi musik gereja, si mbuat bagin ngaturken kebaktin enda, kemahenndu pertua kami Liberty Tarigan, editor khotbah online enda e me kap kekelengen kami Bapa Joshua Pandia ras Billy Jasri Tarigan. Bage pe operator sound system kami, si tetap setia nampati pelayanen kami, e me kap MCL Production ntah pe Muncul Production, keluarga Ginting Munte mergana. Pasu-pasundu kerina kekelengen kami enda. Ia i bas ngerdangken benih, i bas nehken pelayanenna man bandu, maka reh buena kemalemen ate nusur kempaksa kerinana. Pasu-pasundu pe BPMR kami, si tetap mengkoordinir pelayanen-pelayanen i bas runggun enda. Bagem dage pemindon kami, Bapa. Terpujilah Kam, sebab reh kami ku Kam i bas gelar Tuhan Yesus Kristus. Amin. Senina ras turang perpulungen Tuhan, marilah siakuken dage perpadanenta man Dibata. Turang ras senina, kita enggo ipasu-pasu Dibata alu mereken pemeteh ras kepentaren guna ndahiken dahinta. Uga dage ninta sekalak-sekalak. Erpadan kami, Tuhan, makeken pemeteh ras kepentarenNdu guna ndahiken dahin si mehuli i bas tengah-tengah kegeluhen kami. Erpadan ngena ate Dibata kalak si nggeluh alu bujur, adil ras tutus i bas ndahiken dahinna. Erpadan kami, Tuhan, jadi kalak si bujur, adil ras tutus i bas ndahiken kerina dahin kami. Dibata nuruh kita gelah nggeluh sisampat-sampaten, sebab rutang kap si megegeh nampati si kurang megegeh. Erpadan kami, Tuhan, mereken kerina si lit i bas kami guna nampati teman rikutken kecibal geluhna. Segelah pendahin kami tuhu-tuhu banci jadi pasu-pasu man kalak si deban. Erkiteken si e mari dage sipuji Tuhan i bas kitab ende-enden pujinta ibabai musik ras song leaderta. Isuruh Dibata si kalang-kalangen, si sampat-sampaten, asa ke kesusupen, mbue me kap tuhu si man bahanenta, radu ras kerina kita ndahikenca. Palas tanam pati, e me tema kuah, musi Tuhan Yesus enggo kap nampati. Meriah ukurta adi teman pulah, masap kediaren, jedat ate jadi, isuruh Dibata si keleng-kelengen, si sampat-sampaten, asa kengasupen, mbue me kap tuhu si man bahanenta, radu ras kerina kita ndahikenca. Senina ras turang, sope sialoken pasu-pasu i bas Dibata nari, marilah ras kita ertoto. I bas pertoton Tuhan ninta dage sekalak-sekalak. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peretenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bage nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Senina dingen turang perpulungen Tuhan, alokenndulah pasu-pasu i bas Dibata nari. Bengketlah kegeluhenndu si tep-tep wari, dalankenlah kata Dibata si begi kam i bas wari enda. Jadilah perkakas Dibata si maba kinulin man doni enda, guna mpegegehi kam maka alokenndu pasu-pasu i bas Dibata nari. Dibata, sumbul kemalemen ate e gelah si ncukupi keperlunndu guna ndalanken si sentudu ras peratenNa. Janah Dibatalah erdahin i bas kam arah Jesus Kristus, gelah kam ngelakoken kai si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian seh rasa lalap. Amin. Pasu-pasuna si